Mwenchumu ligerena ukwani wanandonsi ya sobereta semaragoba ya bono chinga kichini ukwarigani ya semese mangana maya inyari ukumanyika tere tuwabereto ukwarigani ya kurwase mambi ya lengentambe weka chinse chiga bono chia bono maragoba litukarigali ya Jumatatu stariki 15 na Eyemo omutinyu mutangani umwaka bwechiri bubereni na mirongo ibiri na itatu na mange habereka ukorekana ayo aseri bwango chikogo sansamuranira bunabaliki baitoba ya sangere iri nyira bono litokubwateranere ohetera somuna wimanyiriyo higakoro kwa Joshua auta litanganike gima teshara mangana yo asinchira yoko ya chuta barina abana bakemono batamanyije nikigeyendrete abana babere bakenywa na isego ikago kwensemo ya kyobe ginyamache meye county ya Kisii nigo baenegwa lituko lya lero wiki yo chakera lero Jumatatu kitari 15 Eyemo goika ichuma no tole bosongo gaiga ande ntonyola ribaga katutari no ngo Nyamira kurigereria mangana mange turo chagendere to kolekana gaiga Gusii ingane limo kwa ase okurwo mufano abantu go bagendrete goitwa abana bakemwara goitwa bare paka abandi bakurusiwa maiso abangina bagoitwa ibyo nsi nabitu akiri kubwatiriri ko bwatiga igase county ya Kisii bo bisakoro Nairobi bagure Gusii liko korobo tukigoro ye bikole byo bwiti bya rokane comment kana samma tukabwango iga. Tomorrow is my last working day. This may not be my last function. I'm sure there's another function tomorrow somewhere. Ankiona ritukoliana lyo mweli ya ACIBC buno munyakero boninde no kwegena ninchikonyore miremenda tabira wafula chebukati asa yamo na yanda manga mwanchumu ligire bono no kwena kana unalitukuleo niligi yalenge saranso ikenkomanya senchira ayobo ikirano igotogo chaka kurwase county ya Kisii ya mate mukoro chinsemo chiri chiamoneke gotoka nsemo chanya tieko ase bunga ya kitu chache ime kitu cha South ase county ya Kisii niko ono bale no moichano maiga yo mubwenke yoko baga weita gose kwe rusio bomoyo manyikanta buna Edwin Gisembo bwate miaka emeronge berenene igagotebekana buna Edwin Gisembani gabetika weta maiga yomurugyo yakunganya kurwa senkeyo omulikeito Mildred Mumanye nigekera nenseme yonna gotwariganira roboti rokubwatia Eyemo kurwa sensemo ya moneke imeye ward ya nyatieko ase bunge ya kitutu chache South nigere no gochana magega yo gosiria eyamate yabo oyo okurukwa Edwin Gisemba atambo we myaka emeronge berenene ase nchera yo gweita korengana na barbo buna musubati omwabo akoerera ono mwana yo ntana butwa yaje tokukina twanganye tukurwa turabake tukaenda sawa mwana Wana wabata mtuturwana rubugu mabakatwikire guys twikire nena bano bikire senga kya bakurya abantu abanya batata buna bano tuganyira nesenga ya itesebere gate bana banyari tega aba karibishe tubuya n'iki yango cyita abamata andendo cyona mucandi tuyo kinyaro kya kombrenji abwate biyaringi ono mosirete no mwana ono nchekere mumro ya teteri tukulia Jumatano abatokwana para tuenga matanga monale so mwesabo abatote ya tianda ikaka ambendororani ona gato tukamara nyomba tukamuliki kuruma mpaka magaraba tukanyora tayo paka ikomenema ona ikomenema gato tukaboka tukanyora esungiti korengana ni yamatie yo nigo ekageire ogoita kwae nigo korentire magiga yo mongino ye kunganya yani so mujando ndo chorwerete no muswaje na ndiko dipomina na nerenga kientambi sana akoganda so abona ndira samba bana kabaga ko ngakirisi kakontai kana ala kumolise simi motayira nera ni muswaje batiki correspond Richard Manyara no yomo bw'abanyakenyoro bwansemeyo naende ole omolisia bwe kanisa niga sabire abantu gusangana bamwabo ekero babwate emechando likalyogoita asikinga kiekibuna tuwekeire naende tuamanyire nga ono saitani nero imokerere iguru igakorete birengererio
ebire bwango kwanyora ng'obugima bwanatekanire igo nare kurwa oboseni bwane ng'a ebe n'omosae ebe n'omogaka ebe n'omong'ina ekero kwanyorire omochando tema okwana n'oyomino onye oyomino oyitaiyo rora noa n'omwamati so tatiegere agokonye ebirengereria ebio osukie amatuko are bosio ende ekero amanto banywomanire omwana n'omomura n'omoiseke ekero banywomanire onye omochando otokeire nabo nare gosaba ng'a ikaransi abana abwo mubakwanire ase enchera entoereru serikali nyare gosemia ebijana erinde bamanye chinchera cyo gutanga eshida ekero babwate eshida bari nyana abamwabo basha erinde tekero omonto onyara goita ata somo chandore boigonigo eamate yo yasaba obokonyi ilioguchia koenekia eamate yabo nkwaini gwere no mochoko omochiwe no bwate emechando emenene ekero okorigereria none chianke chiabo muna chiraiga nabo okorora ng'a tibenyare tibuna bono ojimo igare marete tari kwenyara tari kasiteyo akoragere endagera korwa nabo twale gosaba ng'a gwero wisasi bari baraganie nabo twale gosaba ng'a kamuranje oranyore kende batake gosire familia ye oyesire twale kogani tanyare support iroka ese program ya matanga linde tanyare komoemia kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Eyemo mulikito Mildred Momanyi asorobotirwa senchira yoboyekirano bonogo tigana na ito tigara samangana boigarengeta makwere abana bere bono babete bagoitwa na isego ikago kwa sogo kenywa Chinsa mochirichia nyamache asitiase arenge Gloria Kimuma na Michelle Momanyi igona siritukulia rero bono babakwani wasekenyero kya kyobege abwasabarai aho baikirana asomo yogoyo gati abare yabunga mono mumenrebwe county ya Kisii Donya toto abwaso bosemi bwa rego chia ase yamatengi marona bayibuli kone kibuna ngoya bali kuligereria abantu bala Chinsa no bwa tomo chando bobongo achinga kichini go bosemi bwa bere bokurwe gubuna go chia sabagambi bane kibuna nkwa kabali na kuligereria soima na korobunya byo botindi igoro ya maryogo yogo tindi ayo agandre to gutumekuwa ase binyoro kolengana isaba na bo magayo ikiraniga kolekyo ikiraboni gani gatangira sekeseni Kenya nguso kerora chigurwe kina maiga yoko baita abana baye babere abajumbe baminto kuri assembly ya Kisii ekero togocha gukora research tonyore to discuss into Kisii County mental health policy ntobwate community health workers the county government babekere budget banyoragento kebe trained bamanye wa identify mwanya bantu mental challenges bakonye mapema ntonyara kunyora mangana buna yatonyorire bwana deputy speaker toise gukora igo nabo togozuya ebitendo bunebi go happen so mental health is a challenge antewe ngapole ande mbale minga bantu bamitu tetura nasa mataba Nyasaye mambina mogoroba kegera mangana bega sense bonna mangi sabera abana baito Nyasaye atogwate simbia mono irane rie familia ontita na pole sana ayons na makongu Nyasaye togotigera tiga Nyasaye agendere kubagitera nanda agendere kubagata aso mongina usiri abana bae pole sana tiga Nyasaye nyali kukubagata kodi na maruru lakini nkogendera tiro kubabika sama sabo nande towo sababu na Kisii County etengima amangana gokoleka tariko bamaya gaki tobekenga abanyina amasabo tosabe n'abapasta mura gaki tokonye gusaba and our women represent tokonye to organize no events tokore sensitization as a county yetu ya Kisii toro gusento nyari gokonye kinyoro gitu bono mbwate ndamwamu yoko bakorere gasi Mheshimiwa Mike next charity mission ya kupena chakula tutakuja hapa next imbo batungocha toje toisaranse getie kegaiga tonyole tororera ni gosena abana babado mbuya bagendererete
Gotigana na yubono nige kumbekerige koigerana kuligererio bwene omwanya banzo ni gwaruchia vischinene ase county ya Nairobi na goso ase county ya Kisii asabate birono ocho korobutuki asama tukatana rebosio elikomya ninge kegenderete gokorekana na asorgongorwa Gusii kolengane kyombege kia human rights ni gobate biruna ebikorobyo boiti asorgongorwa Gusii asama tukabango igabya rokane bi comment kakirage egento kerre kyombege koimukia sabari yabo ikage gasorgongorwa Gusii elikonyara korobutuki bwabo ni gobate Batara se county ya Kisii na boigo ase county ya Nyamira elikuroro bote na watanikerere bikorobunga bunebyo korokana comment kana mono asorgongo rwa Gusii Iliokoene kiabuna obwene bwa manyabantu anene county ya Kisii na Nyamira niko bogendete kobukurwanire wase njira bene niko bono ekiombe kia Kenya National Commission on Human Rights Kenya rekobage gwika imeyoro kongorwa Gusii ase amatuko atanare mutwe ligokorobotuki no boringoria bokunererwa ase chinsemo achobogima bwa manyabantu wiki yo chakera rero Jumatatu chitari 14 gwika ichuma no tole bosongo gaiga ande ntonyora riba gaka tutari no ngo Nyamira kurigereria mang'ana mange turocha gendere to kolekana gaiga Gusii ing'ana elimo kwa ase okurwo mufano abantu go bagenderete goitwa abana bakemwara goitwa bare paka abandi bakurusiwa maiso abangina bagoitwa ebyonsi na bitu akiri kubwatiriri ko bwatiga igase county ya Kisii na ende nigo toko sababa na inchi igo tokara alia St Vincent Pastoral Center no togopokea maoni yaba na inchi togokora ntobeke report ya sobwamo report iyo ntoikaranse negekao na ofisi ya governor ya Kisii ntoikaranse na national government county commissioner na abande kurigere linganga kitogokora amang'ana yabeire amange ase Gusii nonye nabo nigo ondabunya kundi uyore omuteneneri amang'ana a public service me county ya Kisii anyara ko bago kubarigania aba commissioner abo elio kwana kiabuna banyare ko bagokora obutuki bwabo asenjere bwenerete ase boigo atebange serikali ya county ya Kisii nechiko bagi kubabwatesia anene ase miremo yabo Tegurali bageli tangani ntebi Human Rights Commission ba ikirega igangambia mono asogocha ende omwacha engaki tobaganitie gegara twatwarire amang'ana mange amakongu akokorekana Gusii tuganetie munyarigereri na tumanyengi gegara amang'ana akorekana governor ito o Kisii County Paulo Simbarat nare nabwate okogania okonere mono sana ase report bune na ende nare konzandia samang'ana agenderete gegara nginyore ngengaki buna bono eri omwana ori arusibwa maiso gavana bwe komanyene na roga ntabakanya gitari agakane bill na enda kamurigeria ase rescue omukonyi bo murayi bwe kiombe kyo Dr. Philemon nigatabire ekiombe ekyongeje koenekia buna kyanyere ko biko baikera abantu ao abanyere ko bakunererwa na boigo elinde koeneke ngabanyore na barabo obwene bwabo ase chinga kichire motwe kama tume ya kutetea haki za kibinadamu tuko imara kuhakikisha kwamba tunaboresha haki za Wakenya wote na ndiposa tumeanzia mahali hapa kufuatana na yale yamekuwa yakifanyika. Ninyi mwajua kwamba kuna watoto wamekuwa wakiuliwa, kuna wakongwe, kuna mambo ya wajane, kuna mambo mengi ya SGBV, kuna mambo ya intersex. Nonyina bo omuliki oyo obotambe bwe kiombe kyo Dr. Bernard Mobisa nigatabire obulendi bwa bene na boigo obubisi bwe kerengo kigoro umbochiko babo koenanwa gochia ase bali barachiko kirori anene igoro yoboiti na boigo chingenjo acho kunereria abantu ime county ya Kisii igondaga nikoteba bali bago chakoruo obusaidi obekaro chikoborwa igo akarugwa ikira St Vincent Pastoral Center ntonyora ase nane ntugusikiuchia sang'ao oraye bwe kana obisa bali bane bakurigeria mang'anaya kusudi tukulinda abantu mbachi karukwa rura nande tuyunga kuna kwa rutu busaidi bolingwa chietuka andoka umizwa kuripotera gataseni Ndizi TV kurwa egetigi chigosori kya Gusii Stadium ime county ya Kisii eliterane Josephat Amesi.
Omulikito Josephat Amisi hasoroboti rwasenchira yobo ikiranugo tigana yubono omugwimen repwe county ya Kisii Donya totoni gacha kiro siniga gendretino muroberio bokunyara gokonya abantu anene chiangamo nendagira achinsem litukulia rani gakonya amenye kurwa ase bunge ya South Mogrango awasana kubolia bwatani wesoki akone kibuna ngosira bare umuroberio yomulikito bene ndemo Steven nigekena senseme yo nagotwaliganira roboti rokubwatia Ekiombe gia Donya Charity Mission niko kiendete gutarira Chinsemo ime ya Kisii ase ganga yogo ikirana gokonya bali babwatu kugani kwa igoro. Mheshimiwa karibu sana. Makofi kwa mheshimiwa anapokuja kutusalimia. Ensemo ya muma Getenga Ward niko chiri bucha bamenyi beso kirero ase bakonya kane chindagira amone chianga chokwa eboi. Sana abangena mohogete omongino yatata kolete mangana maya tomo segete nebiriri ato igo ato yetere bintonka taimo gwetera omuroberi oyo nigabarai n'abantu babwatu kugania okuya bagwesoki na kubeka amaboko abo ase omuroberi oyo amo na gusanga ebintu barakunu baru. We are so privileged to be here to support Madam Donya Toto in this launch of her initiative. The important key for us is to really support our community, this community that we come from. And when she invited me, I saw that it was a really nice invite to partner with the work that we already do at my foundation at Sandnaps to really support this community in terms of women empowerment. Toa abantu baito chianga chindagera na maendeleo. Omwana no bibwense ekeraro bibwense undo oyibole tuga Nyamira Nyamimiso ona kanywomira alibosunga sabasungu nebisungu bigokwana ono kwali ko moita ngoje ko munyara mwalenga litotere ligali akiri nene dirabse igobone tonko batebya tigatosika abana babantu nabagoli tigatwira abana chiskuru omwana ne asete nene mono sana especially kirachire aseskuru chinga kiechio abarai ba South Mogirango mbago kiretaro ya Doris Donya ase babori amagani abo aligererikwe tomando mujando wa mati na rumaira akabeko ngata waiterera ira kimperi ngokora asengende wetu pipe cyagere tukyabe tucyarenge ko litembe bata matara stokanyara mata yekera wana kunsia n'aba nyakenyoro beye Korwa South Mogirango Doris Donya nigarure irabuna entunde kubwatia yomorobero yo nigera bensemo yabo basi. I want to challenge those diaspora individuals who are in America, UK, wherever you are. In Chuga, because the leaders we have elected now, they are willing to support and help us get those resources here. Koripoteri ya Ndizi TV korwe ward ya Bogetenga, South Mogirango, Erietariane, Ndemo Steven. Omulikito Ndemo Steven asoroboti rwasenchira yobo ikirano kirayibona gendrete omubunge o West Mogrango ime ya county ya Nyamira Steve Mogaka nigacha kibeno murobeli boko watukachi basari gwetera senchira yekerero ase kensemeli ya CDF nigate birubuna umurobeli no chikogendera ase bali baraganichi basari baranyare bago chinyora gwetera asenchira yekerero ase barabe bakwilikia omulikito kurose county ya Nyamira Jobuma ange nigatwara gendroboti rwasenchira yobo ikirano. Kofi kwa mheshimiwa. Chisemi nachio ekebungo kerarete obonchereria asense icho ya Kenya. Una enchera Eyemo yogokinia ekerengo ye chisemi nigo ebunge ya West Mogirango ya chakirie umoroberio wokolikia aboro kigwa chibasari asenchera yekerero yokoro ku digital registration of basaries. Asomoroberio yuniga aboro kyo barachikwelikia asomtandao www.cdf.w-mugirango.org
haji maiga yogo ichoria bachigo download chifomu ekyo na kuirera abagambi obarabeke essay maiga yogo ichorerigwa n'abagambi bairere abateneneri be CDF obaratoke asyabisi cy'abagambi naboigo ase amagacho amanene a CDF ase umuchie unyamira. Kila mtu mwenye ameapply kwa nimesema atapata. Hatutafanya masharti yoyote. Sisi hatutaki ile kazi mlikuwa mnaona awali. Tunataka tufanye kazi nzuri, tuwafanyie kazi through the bursaries. Obunge West Mogirango Steve Mogaka nateba umuroberi oyo nochikoenekia obwene n'obwasioku asokwena n'ogwechi basari. Mtu akiuliza swali ya West Mogirango na muambia ingia kwa kompyuta, utaona ni pesa ngapi ilitumwa, ni mtoto gani amepata, na balance ya hiyo pesa yote inaonekana kule chini. Hiyo ndio ile transparency, hiyo ndio ile accountability ambayo katiba ya Kenya inaomba sisi viongozi tufanye na pesa ya umma. Sateba n'obwate oborendi obukoro kwa security feature ikikira enekie obwene ase okwerikia. Tumeweka huko inaitwa QR code. Hiyo ni identity card ya huyo mtoto wako. Akishafanya hiyo application na hiyo mtandao, hawezi kuficha kwa sababu ameingia na amepewa kipande na kompyuta. Hata kwa ofisi yangu wakisema huyu hakupigia Steve kura wapoteze hiyo form, huyo mtoto akicomplain, tutaingia kwa kompyuta na tutapata hiyo application yake hapo na tutasimamisha hiyo unyanyasaji kwa sababu kila mtoto ako na haki. Aba MCA baikirana sensemeyo bakoronomo MCA Otownship Duke Masira Bonyamatuta Julius Matwere Elijah Osiemo Onyamaiya mbamotogia asege tambo kerekyo asebate bamba chikomo bwatesia witiro mutandao aina mayo sinama we kikira leto kuragirirwa no nyine se familia yao neka kuguri bintu nyamachi kenege tekia sego mutombo sabango bagakwe sibuyo mheshimiwa Steve chuodi etisano Ensemo ya Baibuli mbateba umuroberi oyo nochiko bakonya konyorobo koleri asenchira enyororo. Aboroki oboigo baikirana ensemeyo mbateba umuroberi oyo nochiko bakonya kwerikia nonyanga bare are asichisukuru cyabo ao wanafunzi abakonya batire school but bono ebago to access application ye kwangu batumira Bible mo identify kama rules to apply time wanafunzi kwa bago class ringaneri and they are going to work with mheshimiwa kurua samagacho amanene a CDF a West Mogirango ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Muno muri kitobene kurose county ya Nyamira Job Maangi hasorobote rwase nchira yoboye kirano moncho muri kirebono gostuka go chia sensemere turigire yagendre to kolekano muwaziri bochisemia zekeli macho guri tukolia lero niga kwanira bene igoro y'abana bali bakora kirasi sana naisa togose KCPE omwako eta chinchira cyaje gutume kwa irikone kina aboro kiwabwo ngoso abali kirasi kaligia kyanda gose form 1 macho gwo igoni gatabire buna serikali nebegete mirobire seine ko ene kibuna aboro ko bali bakora grade sana nemo agojo Kanda junior secondary ngo korare wasengo ngo kolekanere asenchira engi yasabo igate birubune mirobiri inebekire kurwasa serikali kubwaterane wizara yechisemi. It will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this calendar year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners
Boigo go tigana ni ngane yubono enseme yoni go mocho boigo amen tabuna asoro go chikonda enseme ya junior secondary ni go bone serikali boigembe getemero buli kone kuna mbali go chugo sabo besende yonsi asabo igamen trebuna ni ge serikali begeta boro kia waise ni go sabarimu aso go chugo mu robulyo CBC anenseme ya junior secondary. The Teacher Service Commission is in the process of recruiting 30,000 teachers, new teachers, the majority of whom will be attending to runners in the junior secondary school level. And in this, we want to assure the country that we have enough teachers. In actual fact, we have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in the junior secondary schools, and they have accordingly been prepared for the same. And also the number of teachers we are recruiting, a number of them will be graduates who will be posted to junior secondary schools. So the issue of lack of teachers to teach in the junior secondary school does not arise. Na boigo ekyombe kyo bochori ne chibebe IBC ni gobono kyo robot rwabo igoro yo bochori bokolekanete umwaka weta obochori bo mwaka wechiri bubere na merongevere nebere aniga go chama ega yaba commissioner boy molu na boigo abduliye marjan na boigo no munyakiro bo ekyombe kyo bochori ne chibebe IBC wa fulaje bukati bago chigo koro bokorre bwabo ase ekyombe kyo litukoli yankyo ba commissioner obononi go litukoli yankyo rabelyo mweryo asokuro bokorre bwabo korwa ase kembe kyo bochori ne chimbe IBC okwana chinga kie chini ko bamentre buna ni go bago etira makongo asobo korre bwabo bayikiraniri asege gake myake 5 nomo na boni go baburi buna bali bago chiko so aseke kyo bana kibuna bachiko twaro kwegena na gwikirani obokorri bwabo batari go sono no nde bwense kubotakana bunanga tieme chando babete bago etira chinga kibalenga obisi asege gake myake 5 nomo yaitire. Tomorrow is my last working day. This may not be my last function. I'm sure there's another function tomorrow somewhere. To say thank you very much for honoring our invitation to come to this function. Indeed, you are all important actors in this process. And I know from the list of speakers, which is 22, I know the list could have been longer because you are all players in the electoral process. And this is a very, very important function. To also thank the people of Kenya for the opportunity to serve them. It's been 6 years full of trials and tribulations. Inevitably, we have to be replaced. And my word of advice to those who will be bearing the responsibility of replacing us with other Kenyans is that the IBC office as chair or commissioners is not for the faint-hearted. Parliament, as you vet commissioners, please ensure the commission is not populated by political stooges. This is a national commission. It is not a place for political rewards. Please take political reward elsewhere, not to the commission, because a weak IBC is unstable, will result into instability in the country. Our democratic space will shrink. It is likely it can collapse the country one day. It is very easy to collapse this country if IBC plays partisan politics. Nago tigana yibono muwaziri wa madini Salim Vuya ni gobona aburi serikali chechi county ane bono chiria chinsu chikuru bakone kingobeka chiremero belisena soko nyarago kinia chinse mochi chinsu as county okona ni gatebere buna Ensa ya Kenya ni goburu bwechunsi wa rokane gotigara maiga na gotebuna gekorengane muri chinse chinde ni go Kenya tabwati ya sekuru bana boygone chirie chinswe egenda tebere kebente koligerigwa asobwime. In order to achieve this, our focus is therefore directed towards broadening the outlook of this sector. We are looking at empowering the artisanal fishermen with training and issuing them with modern fishing gears which will enable them undertake deep sea activities to increase their daily yield. Ladies and gentlemen, in creating a vibrant hustlers economy in the blue waters, we have resorted into taking a value chain approach
where we identify where the market is, what products are required, who provide what within the value chain, and lastly identify the inherent challenges and provide possible solutions. Na boigo lyorocho no kungusana niko kwa tanse ase bunge ya county ya Migori ase litukulia lero okungusana okuniko kwa chama ya gati yaba MCA kurwa ase bunge ya county yo barokana gotaigwana na monogalibwe bunge yo David Chache awase bate abuno oberega kombyo magani habo anene asogo taigwe birengere byabo kwengana ba MCA abuni gwatoro kungusana ase Chinsa Chintambe egatona wekira boni gabate birebuna mbali gochikoigwana onye tali gochikotegere birengere byabo no kugani kwa waseri roche ya korekana seri tukolia lero omwe musiyo yo moni kategori chinkoma chintindia soko gorukwaye asebono baganirio omonogorwe bunge yo konyaro wesoke na kuiwuko gani kwabo na baigo ebirero bya MCA be bunge ye county ya Migori. There are some of our issues, some of our grievances that have been underrated, or actually they have not been taken care of. For instance, there was an issue of bursary that my colleague has just spoken about. We went ahead into the ward areas. We made announcements that we were supposed to be distributing the bursary forms beginning last week. Up to now, we do not know the fate of those bursaries. We do not know where the forms are, and we do not understand why all this process was suspended. We want to go and meet the governor and discuss with him our welfare. We want to find out where the problem is. For us, we are not fighting, we are just going to negotiate. We want to have a peaceful assembly. We do not want to witness what happened in the previous assembly. It is indeed a fact that we need bursaries. It's indeed a fact that we need to look at projects, community projects, so that members can be able to stay at home. There are some of the challenges that only dialogue can address. It's unfortunate that there are those who want to incite other members for their own interest, which I believe is also part of politics. However, I believe everything is going to be sorted in the most amicable way so that we can move on as initial. Na woigo abantu abanga sensemo ya Mandera ni kubatigoro chinkoma chintinda siri tukolia lero maega ya abantu bakagere ko abasaga na boigo babegwa gosaga negali ya masenseme yo niko boyego tebekana buno musubati yo mubwe bwaterane tingati ya bali batiro chinkoma chintinde asekolendo musubati yo yubono to kumanyugwa abakago siriye ogma bwaye kolengana na barayiko rwa sensemo ya Mandera ni kubagania nsemo yoborendi konekingo so eregati asogo tinyoborendi na komento borendi asenseme yo ya Mandera. Problem in this county. As we speak, there is an incident between Ola and Sarman. A vehicle has been attacked. A mother who is pregnant, who is the spouse of a security officer, has lost her life. Mr. County Commissioner, just here, Jabi, the last 6 months, more than 10 times were attacked the station in Jabi. The officers in Jabi, and the only work they do is to defend themselves. Bana County Commissioner, those culprits, those terrorists are moving from one village to another. Bana County Commissioner, from Lefe up to Banisa, all these roads are insecure. Bana County Commissioner, and we want the county security team to take a very swift action and collaborate with the communities so that those guys are flushed out. Mulikiro bono inyora ni gogende tokotengera Ndizi TV obwanso mu CMS ya mangana mayense mo ya bono margoba asorobo tirubuno ni gaba begwa basaga nabanta senseme ya Mandera no mosubati mo bwebwatrani tigosiriko mabwaye ni gorogoto iro mutumoko ibono tokwira nantogendre na mange kwenda sabono ko ikansemende studio ya kabere tumera na Victor Sultan wano wange atumanya mange hane kurwa senseme ya yetigosorito usukamkwira na ndaseke kerusio. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Maete chibesengo kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Bono chintunda chinyinge. Make use. Obwojo mutakeire. Skuru chegwiru,
abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso gwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa igoko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emye Eyemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro. Omogoro mu mwancho muri Ndizi TV nga kindengi atokomera na asemesa ekigosori nkomanyali yagenda gukoreka anene kurwase ebirbo byo kigosori ngoro kwa Victor Sultan noibo bangi bemono Vincent Onyanche kurwase Ensemende to yachakire aiga ase rogongo rwa Gusii gosa se timu yorogongo rwa Gusii abo ase timu ya Shabana FC egendrete koro kibunyangongo bwabo asoko gendera kubwa kigosori ase ligi ya NSL wekirabono timu ya Shabana ni go yabwire kigosori isano naibere yegebegete ase bagali tangani ase ligi ya National Super League ritko liegoro timu ya Shabana ase Chinsa chiria cha camp toyoyo igotoka ase Omojo Nairobi nigo yabwete kigolibere ase Eyemo ne timu elia ya Naivas FC nakogandereria obobwi gosobora ibwabo ase ligi yo ya NSL gokwana chinga kecho omokocha bwe timu ya Shabana Sami Okoth niga iraneti abagosori ba Shabana ngambye muno asoko bekomukia ase round ya kabere nakobwa emechi ya igoro. Majina ni Sami Okoth, coach Shabana, head coach Shabana. Game leo imekuwa nzuri but kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri vile tulikuwa nataka kwa sababu tulikuja tukaonyesha dalili ya uchovu. Alafu pia nayo confidence ilikuwa iko chini. Hatukujitokeza vile si ujitokeza tukiwa nyumbani ama hizo mechi zingine. But tulikuwa tunajua kulikuwa na joto pia na kamtoyo hapa tough. Ndio mara ya kwanza ni muda tangu tuchezee. So kidogo ilikuwa inatusumbua kwa ile utelezi. Lakini second half tulielezana tukaambiwa turudi tucheze vile si ucheza, confidence irudi juu. Kuna kupanic hata kama tuko goal down tushakuwa kwa fulani uwezo ile tuko nayo tunaweza toka na tufunge na tuongeze. So hiyo ndio kitu vijana walisikiza na wakatulia. Ukiangalia second half tulikuwa na utulivu sana, kulikuwa na movement zilikuwa dalili ya ile uchovu ilikuwa imeisha, ndio imetuwezesha kupata ushindi. Shabana United nigo torebo mwancho murigireria negati ya umochengo bona sorogongo rwa Gusii chingaki chitimu ko rwaiga sensemo ya Gusii chigendrete ko bwa anengarongo manyige timu ya Gusii FC nigo yabayikora timu ya Mwatate ninchiko komanyinga chigolire ngachikoraga Chinsa isato kolende egati yemina no bya gosoletigwe ase ligi yo ya NSL ngamo na timu eri ya Asad egaikorwa ne timu ya Muranga chigolibera se ya mochingaki timu ya Mara Sugar ya chitema kaline timu eri ya Migori egoli chitabege tigoli ende timu ya MCF amo na Mombasa Elite na chiro chigatiri ngobo nyansi bosa Celebrate na Kisumu All Stars wakayanda makali yegoli Eyemo ase Eyemo gotigana na yumwancho murigeria twirane aiga sorogongo rwa Gusii abwase okoene kigukwa bekirenga serikali ye
county ya Kisii nebegete moroberio bogo chigosira chigosori ase county ngima gukwana ase ensemo ya Masige West mwemsi bwensemeyo ni gatebrebuna serikali ye county ya Kisii ekigo kya county soccer cup kubwatekana ne bill ya chagetwe no mwemsi umbachi kurwase chinsemo kya chache mwemsi Jacob Barongo Bagaka yale okwana chinga chege kombe kia Bagaka Cup Finals chinsemo kya Masige abwase timu ya Mosora yabua timu ya Orogare egolemo serigana lya Segero. Ninaambiwa kuwa dakika zangu zimekwisha kwa sababu watangazaji ni wengi. Nitakuwa napiga pasi nyerezi nikisema bismillah, langu jina ni Kasim. Kurusha mwino boitangale mumaete very good jana ya kegaiga mheshimiwa Lilian goal kurumate bogirango lakini kumachoke pass finali ya kombe la mheshimiwa Jacob Bagaka mwaka 2020 taratibu tu aige tuaja sengenjo yogo support talent nande mwe gunga bunge galia tua tageta kwe trichi kulia retro yo kurukomba chikuruga tutu asengenjo kolenta county soccer cup tada kwa county soccer cup wako gima tuanya the best team ngaba no choruga kombe ayare buya kusare bobe omo president na mwa chora okurukuiri amsamoyi Ruto lobo ngaini buaye nana moiso na tanga tengo tuara tore tukuna national league kire wodi yo kurwe team chia kene team chile chike county chike na paka national masike wasti ko were ndeke awa mo were ndeke badinga ngoni wore mo para ndeke wacho Monchomori gile gotigana na kurwa wase chinsemo cha Masige toirane wekase ligi ya FKF Division 2 wase timu ya Sportif chagosalitiwe ne timu ya White Hat FC korokunga derby ya chinsemecho wase omokocha we timu ya White Hat FC okorokunga Evans Areba ego keretie asa mashabiki abange besogeti ase ensemeyo eliogotioterelia ego solieyo agokwana chinga kecho Evans Areba nigatebiringu na mbachiko bekomo kya kwene kya ngobu abale asegosoria ekobwatia Evans Areba coach ya White Hat Football Club twabwate derby rero na neighbors baito bakoro kunya Bruce Sportif ene derby ya gatatu twatware na bari wa Division 2 derby ntanga ni twakiritiga la season ya chiete 1-1 derby ya kabere tugakira stiliga tukababwa 2-1 na ya rero ya chire draw ya 0-0 which is a very fair result according to me ikiagara team chionsi nchanyora chances chiabo lakini problem yale ngoro no gutumia chances yecho so nteningi sana kitene point ya me twanyora apotokura na back to training tuteme go perfect using our chances and I'm very sure in our next game apotokonyera point isatu abakiribya muna mashabiki bonsi baika na players bonsi for the team spirit, for the good defensive display. We are hoping for better times ahead. Thank you so much. Asense moya yo mokocha we timu ya Sportif Rafael Onsongo nigabaira ndetiye abagosori ba ngambye mono asokoro kya egosori ngia na koyenekeria mashabiki bonsinga mbagendrete kobe komokia ase ligi ya Division 2 eliogochia koirubonya nkongo na korora gusemba tu armatumaini yogoskochia ase ligi ya NSL. Lero twarengawe gwaka na White Hat omupira obairo mokong White Hat na Bruce Sportif ne ere derby. It's like Man U and Man City. Twakiro mupira omuya amashabiki aja sobonge ngaide to enjoy iro mupira yega botambe chiko sori chito ese timu yega endete ya yakora karakobwa ese genche bwa kere timu bwa interest mupira yega wakiro omuya egentiyo kana go saba twaroro morembe wabera ese timu echiga twakiro mupira omuya na ande twarure bosa ego twarusire point ya egentiyo kana go tebia etimu yane ni amashabiki aito
bakorire gendekia mbara maneti ne bakora botambe mupira wa romo mupira mya wikira bona igatwa goso chikosori ene gosori yange ya gatatu umupira mutangani ntu abwete ne mupira kabiri tukabuga oyiro mupira lengo gatatu no twara osire draw wikira bona iga tubwata point 7 asime pira tutwakire Anere Rafael Onsongo mwanchumuligelia egati echigosori chiagetwe ase ligio ya Division 2 ase ligio ya FKF timu ya Gucha Youth egaikorana ne timu ya Oneno Nam FC kura Chinsa muchiri cha Nyamachi chigoli sato ase sato chingaki hema moja baikoretwe ne timu ya Green Beret FC chigoli sato ase Eyemo timu ya KCN combined ekaenda makali yogo tabekana goli ende ne timu ya Nyamira Super Eagles chingaki timu ya Magena FC yaikoretwe na One Touch FC chigoli bere ase Eyemo dochenga yabete 2 touch egosoli egati ya Small Simba ekasuki wa Mbotio nawe egosoli elia ya Ichuni combined mwancho moligelia Chinsa isoto nchiko kumanya yakorekanete kurwase ligi ya EPL gose English Premier League weekend ye twalete chidabi chinyinge sana ningobwete ningoikoretwe ninchiko kumanya kurenda sebono abono teko yakorera somogorobolero bakondoka Victor Sultan no ibo bangi konende ngoteinga mwakoyo anyokoroche nga gentongera wego komina mono tigana na kerokyo okorora bochabeli ogo chandire mono rorango gosemokira na okonye moina okoranga the blues mbali kobeka goli nyinge shabara no ibwetu na bakora mangana mogorobo mia Victor Sultani agati ya wocha bena muke kurwaza mende yes studio tali mangana wachumulikire bono ogendera batugwate wachana semeli yetu mitandao nsema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwega semeli ya YouTube na watu na Ndizi TV News ko watakana ne bironga nchire nyakiro musumali mangana majya senchire yo wikirona nse ya bona maragoba tomerane Chinsa to chiabo to konko manya inaenda mange senchire yo bimenko wakira byemo na sokere chinga kikia unebiro watengera Ndizi TV to watana ne wetara sumu no bimanyalika kuruko Joshua Auta asekere Petronira Mokera haine kichibi chamu ndio kicha wekera senchira yo wikirona letera nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.